Família, kla nhos manu pun MC. Modi ki nhos sta família? Antis di nu kumesa vídiu, skrebe na kanal, nhos kumenta, nhos partilha. Família, ka nhos skese di ativa sininhu di tudu notifikason tudu bes ki N publika vídiu na kanal pa nhos resebe notifikason di vídiu. Família, ken ki ka konxe-m, ken ki é novu na kanal, nha nomi é Pun MC, nhos seja ben-vindu, ok? Nu sta li oxi nu sta fala di live di Kidy Bons oji 7 óra ten live di Kidy Bons. Tudu algen xinta na kaza, ba ta kume se pipokas, ba ta pripara pa nu ben obi kuzê ki Kidy Bons sa ta fla na kel live i Kuzê ki es ta traze di prova ô algu ki es ta ben fala sobri entornu di kel kazu ki ten stadu ta kontise na redi sosial sima bu sabe ki di bons akuzadu di atu ki el komete la na Son Visenti i Wise kaba traze na kel múzika ki di bons désdi kel múzika li foi lansadu ki di bons ka parse na redi sosial désdi kel dia ki múzika foi lansadu nton onti ki di bons anúnsia ma ten live oji 7 19 óra. Nton, tudu algen sta priparadu pa nu ben obi kuzê ki nos manus ki di bon sta ben traze na kel múzika, na kel live li. El ten kantu, tantu, el ten kantu, un 3 vídiu ki N ta ki N faze, N ta dexa un di kel na card si nhos ta odja, ki N ta fla ma ki di vós el devia binha pa falaba ku si públiku i pa falaba pa Kabu Verdi interu kuzê ki kontise pamodi múzika li spadja pa tudu parti di Kabu Verdi. N ta spera ma kel live li ki di bon sta ta. Fala kuze ki kontise realmenti ta traze verdadi i kuze ki pasa na kel kazu li i ma tudu fan ta fika par di asuntu i nu ta ben sabe kuze ki pasa realmenti verdadi di boka di kili bon nu ta spera ma e ta fla-nu verdadi nu ta spera ma kel live li ta ser interesanti pa tudu algen kel esklaresimento li ok familia kel li video li manda pa un MC Nu spera na sufá 9 óra, 19 óra ten live di Kidy Bons ok nu sta djuntu família Cleus Mano Pung MC ka nhos skese ka nhos ka nhos skese di skrebe na kanal di kumenta i partilha dexa kel like ok pa fortalese nu sta djuntu ok obrigadu família tamo djuntu.